Mikhalia SSE School Association hene kasi khasan trek unai tong aja afwar ha kapor kumba khar biji ei de phongot kinoi kai klami padba parwan ha additional secretariat halor bandawa planno saya ketulap ka jangki ha ka ji klan bakilal pathai khubor kilong ru baya ketulap ka ba amsyam lapat pelat ka dei na du bna rempang bat hadu mentau benai amsyam lapat pelat kumta ha kani kasi na kalian jikinoi lam jangka all Mikhalia SSE School Association ka lai ben kendo yu arab thap secretary jangka education Reulong bakilak persang pensiuno ikutulap hadin arbanai lani lai benai hene nakalian juki nai kai kim shim lap tiang ha ka bayade par ka jing kio ta ya ka arbanai ne lai benai ka wei ong ba in sadon ya kata ka phone ka bala sa jong new financial year bala dep bakin sa persang ban siuno hadin ar tayo lai tayo kumut kala ban long lai benai lani sau benai tingi ya kata nyimla ban ngai ban nyimla ban yaisha ban yai apsu numar bala sau benai san benai mentai ngila ap sakat nung ide benap lada ka kular ada kiwan yang hangne kin kular da ka jingtho man pensai ba ide banyo tulok no sa hadin citayo ni sisi arsi ngin sange ya kata dipidang ya kata to ngin sisim ya karai sibet langin le kumno bat mentang ngin syong ane hado sibet jadmet bat ladon hiru ka jingong ba sibet jadmet kin sapantip biang ya kai ka kubor bagiyo bangi hadin nang tayang layo ya kata ka kubor ka bakado ngin sisim ya karai langin syong ane nengin lek pai nengin lek kumno ngin sim ya karai lang jong phi kinong ikai kamde karai tang jong asimet noi kamrai jong secretary no president jongi kinong yalam kini bandan ge jingya teli kumba kiwe ge teli ni de bene teli bangi de bene syong hangne bangi de ban sim ya karai barang ba hatat adu ndarayo ya kata pisal ne ka bible ga jongi ngin salai shalaki ding shalaki jaka sa ki jongi de kata ka de karai ka jonga ban soban pong phi ban ngin ya but lang ya kata ban ngin ban pediang ya kata kebahangi layo hangte ya ka result kebaya kendu hangte nge syong di jan sikinta kai kamban kenu ka result man kaling jungi yong ba ratang arbana ngimla ban pediang dalele ru em ya kata ka tulap lana ya kata ka jingseu na kaliang ka sorkar badila personal hero bayong ba mai bande in sakhot biang yangi hakmat jong sias ban ya penbe ya kata la state government kala na man pendap sa arbanai kumut kan long sau banai Coba tu lihat mingi kenjap nak kadau kiwan dia mah. Kadau ke bangi wan hang ni kum ke kalama jang ka all Mikhalia School Teachers Association kalong ba sarkar adu san banai ka tempelai telo jungi. De ke jingwan ke jungi hang ni kalong kamdei la gulu ka dau ke bangi persya government right ke. Kadau kalong bai nam takafok ke jungi hi ba ka telop kala jan sheet teng snam nam long. De ka kam ayu ta adu steng snam kalong bangi mio e ka bai bla. Te haba ngimyo ek tak tulok hadu san banai kan thi kalong ba hato ngi ngim don khun hato ngi ngim ju bamja hato ngi shuim kum taki nyang kongwing ki baong ha ka ba ladangi penyap kita ki nyang kongwing kim don snam nang ta ki mi kanu te ngi ngi ki breu ngi de ki ta ki nong hikai ba kita ngi nong hikai kalong ba haba ngi lek school ngi don kam yak jingba malakas ngi bat habang ilek school ngidon kam eksibun gi jingdon kam jungi e bobun hikino hikai menta noi kai si jungi gelong ba imdon suat ke pisa kila syaram hakidukan kila syaram haki perlok berjaru malasan menaikin tim yo tulop te habangi wani ban pelong ikni ka state administration hakani singiru habang lashim langba ki committee welfare nadu ke Serabudi hadu ki district welfare te ha kalama jong ke all Mikhalia SSE School Teachers Association. Bun sien kalau mendai tang mentah. Bangi steng-tengi solek ran. Tum gino hikai SSE. Ngimi Ahmadan. Jajan man kapor. Desa katno sin syuk ngi haban mi madan. Mendai tang mentah. Hakwi wi por ngi mi madan. Rei ha kene ka kenti mentah jo kene sorkat MDI kalong kampalat yangi. Ba hadu san banai kalong ba ngimyo ngini kelop. De ha kene ka nongrim. Ba mengingi haban mi madan bat mentangi wan hang ni kalong ba kibabun hi kidai kinong yalam hagi district bat ladak sarkar kamai kanu assuran ladak kimai kanu assuran hagani kesni kalong ba ngin sa decide biang ngin sa rai biang dak wepat ba ngim la ban ong lanu rai bade ngin sa syem biang ka rai batang bat ngila ban roman rai kun jungi hang ni bat ngiwan ra ru ya bro kinu hikai jungi hang ni bat ngin syong hang ni ladang peloy ngi bangi haban samit ro ngi haban samit de kani kalong ba babun kinu hikai jungi kalong ba ngi hab simram na gidukan te
tenrei ngi la syak knyum gidukan babun gidukan kim ong ai syak syu te andangi layo kepisa kuntahi ngi hasalik siu tenrei menta bat san banai pade ini kinong airam lagi dukan gila knyum ngi de inta kadau bala pelo ngi ba ngim la syak syu mangi haban mi madan no gumni Jawa doa jungi mentah ni kalau baik nam tak tulok basan nai bat career ke ba prabanai. Kabar kini kipna ye belada pi yo tulop na kuno. Ha kini kipna belada ngim yo lasan belai mentangi klaim yo syu ke tulop. Te kalau ba engi tak ada wala pelong engi bangi haban pelong yo kene ka sedem montrosion. Kabar jikai ka jung pi tang jikai betnya pi lasange jikai lo. Borok kini kai SE kimpat sange bandai high school. Te borok hi hadu menta kimpat sange ngihap larang ngi sange ru ngi sange kumno habai dan kena ngihap hi ban yele kat pala ban watla ngihap ban syak ngan ru teng dan lek school tang na bata ba penbit biang i jidon kam yu kena